Como cuando te pones de mitotero a checar que está lloviznando y eran los lentes. Todos empapados. La playera. El suelo, por supuesto. Ahí se ve la llovizna, siguen cayendo. Y la lluvia viene del cielo, aunque no se cierre por completo. Entonces, pues, qué felicidad. Así que bueno, ahí estaremos al pendiente de todo esto. Sigue cayendo agua, sigue el viento. Pues estaremos al pendiente, está más fuerte.